Salam, oras marihita sudi, hurian itu hatta, tapara de maroha doho pikirata, lao marsaor doho tuhatta, di mingguta manugoton, marede mahita siap buku ede nomor 10 ayat sada doho 2. Marhite-hite goarni de bata ama, doho goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, doho goarni todi parbadia, na tumo palangit doho tanoon. Amen. Hisapan mahamu, songo poso-poso na baru tubui, disusu na denggan na somangasi, asalam gada hamu marhite siani, molo tungnunga di dai hamu, basar ni Tuhani, puji hamu made bata hagogotai, walaupun hamu made batani si Jakob, haleluya. Haleluya, Martangiang mahita. Ale tuhade bata para siroha na sumurung, didok hatamdo, ikom manaon hami, jalamate rabdohot Tuhan Yesus Kristus.
asarap kami dohot ibana Tuha sangapon. Sai parrohai mahami, asa uduk kami tulomo ni roham. Jalahot kami diha porseaon nature. Asa toktong makirim diha heheon dohot diha sangapon sugut. Silehon ommu tuakka na porsea diho. Amen. Tangihon hamuma pati ni debata di mingguta sadarion iman adienet sian sada Petrus sada ayat 22 dohot 20 tolu. Payas hamuma rohamuna marpanguluyo di hasitongan mangyahi haholongon naso marlaok di dongan. Asa masih haholongan situ hamu sian nasaroha ainunga mangulahi hamu tubu dada siap boni naso olo base-basean sian namanok tongdo binahen ni hata namangolu jalan namiani nasiat debata atong rak mangidogogo mahita siat tuhata ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naho partu patikmi. Amin. Roma tu Yesus suduknya pembahidan punya setama yang sesana dudasani di batu dan lain ucailah sahatai musik mulai asian dosapi saya mahita tu surgui rasana manisi Roma tu Yesus satu puroi ai soditulak Yesus Dewa nasiroha do Yesus satus marohami Rosailah sahatai musik mulai asian dosapi sai romahita tu surgui rasana manisi Tapaudu marohata tujulu ni tuhata lau manopoti dosata nagodangi
martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargugo na suhatudusan jala ama para siroha. Dang lomoroham mida hamatean ni pardosa. Mula manean parjahati tumadikod dalanna asa mangulu ibana ido di pangidoroham. Alani i ubahen hupangidohami saya sudah timatorutorum asa unang mangonai betuhami. Saya sesa sudi dosa nami, asa mangulu hami di bagasan asini roham. Sai pargugui mahami, asa margugu hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songo sitong na mangulu au ninna Tuhan Jehovah. Tung nasolomodor hakku mida hamatean ni parjahat. Nalomodor hakku mida hamumula ni parjahati itu mariko dalanna. Asa mangulu ibana. Hasangapom mari debata na digijang. Amen.
Hatani debata epistel patujolo ni jamita di minggutta sadarion imana tersurat di pesalmen bidus 27 mamukamai sian ayat 24 satu ayat 40 tajahama marsikat sorin haposima Jahoba jala pai hutihut dalanai jala pati bulonna maho tumean tanoi ida omuma hasisiap niaka parjahat Huidama sada parjahat na sumalin jala manurubun ibana songon hau narubun di habubuana jadi mamulus iba HP edang disibe pola do hulului ibana HP dang jupang saya matahon mana lidamu jala bereng mana tigori ai saya dhadiau mudo ujung ni hala hastu tongani alai saya siap do sogut akka pangalaosi sudena pinopar ni akka parjahat pe siap do ibana makapartono honon sisida ditiki hagogotan ditupak jala di palua Jahoba do nasida di palua do nasida sian akka parjahati jala ditupahi nasida ai marhaposat tu ibana do nasida ima sahakna martua do akka na tumangihon hatani debata jala na upeopsa amen.
tidakon mahapor siautai, songon na hinatidakon ni dongata sa hapor siaon, di sadok portibion, ra mahita madok. Au porsea, ide bata Jehovah, ido ama pargugu na sohatudusan, na mo palangit dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak inde bata Jehovah na sasadai, iman na tinuguhon ni si Maria, na gabi-gabia siaton di parbadia, andorak sohaguguhan. Ido tuhata, na tumaon na birnit, di panguhuman ni silatus, na mati tarpajal do ibana di haup silang, na tuwat tuban watoru dung ditanom, na mula mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, na hundul tu siamun de bata Jehovah, amanai pargugu na sohatudusani, di simay bana pay mamudak sugot tu tanoon, manghumihala na mangulu dohot na mate. Au porsea, ton di parbadia, jaradok sada huriana badia, huria hatu anak Kristen akana badia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai nama dok, mula mangulu sugot daging ni halak naong mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Horasma dita salutna, amanami inanami, tikting namasa di huriata di bagasan mingguan, tanggal 24 April 2022, ima parjolo, guar ni minggu. Ia guar ni mingguta sadarion, ima minggu kuasimo doginiti, namar lapatan, songon poso-poso nai baru tubuh, topik jamita hamubaon di bagasan Yesus. Napaduahon, dak danak nasorang, na di hari Sabtu, tanggal 27 April 2022, nunga di basa-basao tuhata sadada anak boru di keluarga amata Jeremia Reinopan Hutapea SH, inang Sintia Dwi Santoso Cangi Romauli Boru Hutagalung SH, maringanan di Jalan Peninggaran Timur Tolu nomor 04 Kapling A4 RT 04 RW 0 Sia Kebayoran Lama Utara, Banjarbendi, Peninggaran. Hipasdo dadanaki, suang songoni nang natorasna. Napatuluhon, parmingguan gabungan sikola minggu. Sadarion Minggu 24 April 2022, mulai pukul 8 WIB. Patupaon ni huriata do, gabungan parmingguan di enak kota Sikola Minggu melalui aplikasi Zoom manang virtual. Parjamita inang pendeta Jojor Boru Pardede MTH, liturgis amang situa ORM Siobing MBA MTH. Parmingguan di enak kota Sikola Minggu secara tatap muka mula atama di minggu nanaingro, khusus tu kalas opat sahat rodi remaja, alai kelas TK sahat tu kalas tulu SD, hot dope secara virtual. Napa opaton? Partang yang abajar. Di Patupa di Selasa tanggal 26 April 2022 mulai pukul 20 WIB secara tatap muka. Hot dope tetap prokes, maringanan di Naperjolo, Bajar Godung, Parjamita amang Perdita Jepri Siti Daun MTH, liturgis amang situa G Hutapea. Napaduahon Banjar Tanah Kusir Kodam, Parjamita inang Pardita Jojor Boru Pardede MTH, liturgis amang situa JH Pasaribu ST.
Pinangido turuas na adong di bajarna asa ro madohoti pertangyangani. Napalimahon bakti pasca naposobulong. Naposobulong ni Huriata naing patupaon kegiatan bakti sosial berbagi kasih sesama di hari Sabtu tanggal 30 April 2022. Tu Panti Sosial Tresna Werda Budi Mulyasada, Jakarta, ni uluhon ni amang situa JH Sinaga AKMAP. Kegiatan berupa pengumpulan pakaian bekas layak pakai, dohot penggalangan dana, sumbangan sian aka donatur di Ruasta, naneng dohot berpartisipasi, Boema di Pasahat melalui Maria Aritonang. Tuhatama nama masu-masu kegiatan ini. Napa-napon, turnamen naposobulung. Naposobulung di Huriata naik patupaun turnamen e-sport Mobile Legend di tanggal 7 dohot 14 Mei 2022 secara online, dohot di tanggal 21 Mei 2022 secara offline di Sopo Praja. Turnamenon terbuka do tusude remaja dohot naposobulung ni Huriata. Tuaka ise naneng dohot berminat, Boema menghubungi panitia. Kontak person Esther Simorangkir dan Alfredo Tambunan. Napapituhon, sermon kategorial, sermon guru sekolah minggu, dohot pelajar sidi. Sermon kategorial, dohot latihan kor, sermon guru-guru sekolah minggu, pelajar sidi, dohot learning calo situa, mulai hari Senin, tanggal 10 April 2022. Naung salpu Boema di Patupa secara tatap muka, dohot tetap menjaga prokes sesuai jadwal naung ditotuhon. Warta tambahan ruas Namar Sahid, Asatabuama di Tangyangta, Inang Manik Boru Panggabean, Sian Banjar Rempoa Ciputat, Natongon di Bagasan Parsahiton dirawat di Rumah Sakit Hermina Ciputat. Songoni mahujau kami tikting di Huriata, tuhatama nama masuk-masuk, Horas. So
dameni di batana sumurung sian saduhut naroha imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna hola di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani itu hatta imana gabe turpuk jamita di minggutta sadarion natargoar minggu kuasi monogeneti. Hatan itu hatta tersurat di ulaun ni apostel bidusia mamuk kamaisian ayat sada sahatu ayat onom tapayuti hukma alai saitong dope diodapon si Saulus asupasuk dohot pamunuon dopak sisian ni Tuhani ditopok ma situa ni malimi mangido surat madapoton akka perguruan na di huta Damaskus asahihotan na jalabuanon na tu Jerusalem bawa nang buru-buru pe nasa na jupangsa akka na mangihuton ugamay alai uju dito nga dala ni bana mardonokon huta Damaskus topuma sumillam soddang siagijang humaliang ibana jadi tinggang ma ibana tutano dungi dibegima suara nama dok tu ibana Saul Saul buasa leliam mau alai didok ma isi doho Tuhan jadi didok ibana Yesus doau nani leliam mi akka hitir jala terhalomong ibana madok dia mabahenok ku Tuhan dipangido roham hatani Tuhani tu ibana hehe maho bongoti mahutai disima paboa tuho si bahenommu ima saatna hamubaon perubahan transformasi ima na menuju manang na marlapatan tu perubahan molo di hatana asing pe didok bermetamorfosis berubah sian sada ulat namekmet jala bahkan na dihindarkan colma naroa bahkan dianggap na menjijikkan alai diproses beberapa perubahan ini gabe sada kupu-kupu yang berwarna-warni
nagabe indah jala boy gabe didok jolma molopola hinggap sedep kupu-kupu tu pamatangna. Ini ada tanda-tanda neng dapat pasu-pasu mau. Lasni rohadia manuane neng si jalokku. Enung nga dihinggapi sada kupu-kupu au inahida. Ale coba jolo rupani mulopola lokko sada ulat di daging ta. Anggo sosudi mado inna. Itor hatop-patop di rupani. Dibolok ko siapa matangna. Jala pitor di pamate. Tuk jarang doramang dotta makkena ngate. Molopola songgo sada kupu-kupu tu pamatangna. Pitor ibaik kira songon nama maltap nyamuk. Bau unang rupani pakai tangani rupani. Asa hingga niat tangan nai bari baida-ida. Isi mahita mo luang ulat rupani pamatang ta. Yuk lahot apa ida-ida. Yang adongi. Sabutullah. Ima. Tusido lapatan nih. Guarani minggutta. Wasimono giniti. Perubahan nih. Jadi laos boy do tatarik tu ngulut ta sadiri. Boy do alani hadu saun hita jolma. Ragami bentuk hadu sauni akka najah nanulani jolma. Alai marhiti-hiti gugu doh kuason itu hani gabibui membongkar habis tujuan untuk laho mabatu perubahan. Mabatu perubahan ima meninggalkan harotahoni, meninggalkan hajahatoni, dosai ima gabe tulo menirohan itu hani. Marhite-hite hatan itu hani. Sian narotak nguluni colmai gabe uli ima perubahan prosesi. Jadi kita pe sarupa do prosesna ima sada ulat nagabi kupu-kupu di goari ima dina bermetamorfosis jala bisa perubahannya secara berproses ai molosai girgir doiba majaha hatani Tuhani jala takas ni haporsean di bagasan nasai girgir selalu bukan hanya satu kali laus disido mengulah wason itu Tuhani di diri ni kita nama jaha jala makangulu katai terjadi perubahan. Nah pasti kepada hal yang lebih baik. Jala murni do 100% pakai stempel terjamin kata di Tuhani. Jala dang merlauk mulai dok dang merlauk dang bercampur
Danga dong bahan pengawe ni. Asa tahan liling. Jala danga dong bahan penyedap rasa. Ala memang tanpa penyedap rasa, tanpa pengawet, firman Tuhan ido totong ulina tabuna saliling-liling na. Dia hamamuak kamangdot tamuak kenang. Nong soni liling na bahkan nong merpuluh tahun. Sonari rupani. Jalikur hudi. Natotong macay tabu. Bigiyon. Jala moludung ni deho ni. Babitor hira songon. Ina mapasunak korohya. Rabdo Tuhan. Nang gumalutsang. Jadi isi mahita lah Kristen mado rupani na membosankan mengidehu ni. Tahu. Alai tungla manang na idia pita bigi manang na mabegi lagu musik pay manang na di dia diputar dongar rupani. Ay pitur songoni ma. Ay torhira terasa ho sendiri do, hira adong do arus tersendiri makontak daging tak. Ay nang pe jol mana soparid di bana, holan dibigi balik sedikit. Narupani kan. Maksudnya dia ni, alai baga sarrohana do pikiran na, ibo to do hata-hata ni. Sepanjang masa langsung itu kata nih Tuhan nih firman Tuhan tidak pernah membosankan. Sialan itu sataduk selalu enak untuk dinikmati. Tabulah di pangan. Di jahape macai tabu. Dan pola adong rupani nagabe mempengaruhi isarani akka jenis-jenis na tadok nakingani bo ama sa tabu. Baik penyedap perasaan tidak. Jadi dang merlauk gimana dok na dang merlauk. Dang merduadai. Songot tuak. Sipata may atsim, sipata asom, sipata may hirasongan na beri-beri. Alay, naeng mahamu, songod deyo nay, nasomarlaw, nasomarcapur. Jala ido hata ni Tuhani nasomarlauki nasai tahasi holi nawasad di susu natama dang marlaok buasa pola ido di susu natama bervitamin. Do vitamin D pesi do. Akan ada pinasita-sita ni solma. Ima. Duit. Pasti do disi. Ayalana mulo sa di jahaka tadi Tuhani. Ahnahin natahirim. Para di Tuhani. Alai parjulo ni hanguluod jo hatai. Asa sitong so padohan
Jumulu lului hamu harajau ni di bata, doho ati goranna, dungi tabahonon nama tu hamu ka odeng, termasuk isi vitamin D nak ingani. Termasuk. Jala kata itu hari firman Tuhan laos dohot dei ima patorason mabaylam mga magudang jalana diangkat do siya sada Petrus bidu 2 ayat 2 ima hata lapatan ni kuasi monogeneti. Sada Petrus 2 ayat 2. Songon poso-poso ne baru tubuh. Wesam mahamu disusu natama. Naso marlauk. Asalam maguda kamu horhonon ni'i. Bahen haluaon. Sada disi asalam magudak kamu. Lemagudang. Seturut mana seiring tu pertumbuhan ni fisik pamatang. Lemagudang. Lematoras. Lausongoni manian. Seiring tu pertumbuhan ni fisiki mulai sa sekolah minggu. Sahat tu na tua-tua. Lemagudang matoras. Di na makanguluhon hata ni Tuhan. Ay buido tutu. Bau nga mamang ngay na. Alay. Pagkatayon na pikiran na. Pabahinan na. Saidanak. Ido mulo olo tadok mulo taide dong atas wani olo tadok akhirnya sungguh dak denak do. Bohado pikiran, song pikiran tidak denak. Bohado pak kata yomi, song pak kata tidak denak. Bakka didok musik lubi dak denak kena berarti toru dak denak. So na jujuk na hina tadok rupani. Ama gudang. Aledang matoras. Nunga na tua-tua. Sayrong deh hamak kamang datamak kena. Maradat doi bana. Alay makatai pidang maradat. Marpangalaho pedang maradat. Hata doho pabahenan na dang siniraan. Ima molo didok asalam magudak kamu horhonon ni'i. Bahin kaluaon. Hata ni Tuhan itu mabahin hita. Gabi lamagudang bahkan ikon sahat nali umapit didok lamatoras didok musik lamtang. Jadi ikon buah-buah tado usaha tado selalu berbarengan. Songoni lamagudang iba. Di umur di pamatang alay ikon lam songonima lam matoras nang dihaporsiaw. Asa di sido totong kita ima bertransformasi di ganup ngoluta. Salilik kita di ngoluton harus. Jala hata ni Tuhani selalu do ima laho merubah paubahon ngulu di jolma
Firman Tuhan tidak pernah berhenti. Ala itu tong dok hatani Tuhani mabain asa gabi berubah nguluni colma. Namar lapatan sao netuari uli saunari dengan mersugut doh haduan uli jalalam denggan. Jala songoni do totong kuaso ni Tuhani markiti-kiti hatana merubah pabahenan, merubah pola pikir, merubah pangalaho. Jala itu na terjadi di Turpuk tahun. Makatai Tuhani. Tuise. Tu si Saulus. Berarti apa? Molosianon. Sudidu itadde Tuhani. Dakolanda burju. Apalagi akan atakang roha. Sunahyado be masih taddan Tuhani doho si Saulus. Mulai sian hayete-hete honna. Semenjak masa kecil. Dibina doi bana, digembleng doi bana. Ima dipamikirio doho parbinotoan hajahudiun. Jala ima, gabi jol mana malo. Jol ma parado ngad doi bana. Alai tertanam do di ngoluna bahwa apa yang dia pahami itulah 100% yang benar. Nasingi nonsen. Masuk mai doho tuha Kristenon. Ternyata siani dohonot tadi pahiu-tiu Tuhan itu. Terbukti diboto, dijauh Tuhani Saul. Dipajun ni Tuhani. Hatani Tuhani panggoranai tuguar ni si Saulus. Akanani do ni Tuhani. Marhagugud do. Marhuangso do. Mabait tinggil. Jala takas. Alus ni si Saulus. Merespon pajawoni. Halidok. Ayat 5. Dangin na. Ise doho. Alaya hadidok. Ise doho Tuhan. Nasohea. Maparsiajari. Nasohea ubotosa na hobartusi. Alai tungtakas dop alusna. Ise doho Tuhan, HP jolma nau maparsiajari nau manada di hak Kristenonna olodang diboto madok ise doho Tuhan. Sadanari naso uboto hian hobartuna pinarsiajaranna naso boto hinar rupani mangalusi na patut songoni alai gabi diboto dido ibana dia ma ayas onom dia ma bahenok ku Tuhan dipangi doroham HP kalak Kristen
nagudangan na sumaboto maddo soni. Hape say di jahay do, say di persiajari do kata ni Tuhani, alay di nguluna. Dang terbahitsa, dang terpatupasa, madok. Atong aha mabahenok ku di do roham Tuhan. Justru sebaliknya, dirina do disukum madok, aha madidok rohakku nanang si bainokku. Aha madidok rohakku nanang si patupauku. Aha madidok rohakku nanang si dohonokku. Hape sabutullah ikut dohonod do. Aha madidok roham ale Tuhan nanaing si bainokku, nanaing si hatahonokku, nanaing si ulaonokku. Songonima tinggilla songonima pajaloni si Saulus di jauh-jauh ni Tuhani. Di jalo ibana, di sukun ibana, jala takas dia lusi Tuhani ibana. Setiap kita bertanya kepada Tuhan, apa yang harus saya perbuat Tuhan? Ah, mana neng si benokku Tuhan? Tuhan pasti menjawab. Persoalannya, apakah pertanyaan itu dari kesungguhan hati? Memang luar biasa do perubahan nih di diri nih si Saulus. Alaikut dohonota. Songoni perubahan na. Dang nagabi dipakai bana ima kolas ya kadirion na. Alay na magula do kata ni Tuhani. Suara ni Tuhani yang punya kuasa. Merubah. Pikiran na pola pikir pangalahona. Di sialanido. Gabi do honota. Ikon hapor seata do. Kuaso ni Tuhani. Ikon hapor seata do kuaso ni Tuhani. So tunggabi lebih pede. Manang lebih posro hatta bakal gabi tahap persiai gabi saat itu pengkultusan ahado na hupikiri ahado na dirohaku na naing si dohonokku na naing si bainokku alai macayuliman yan mula pinahobbari ahado nagabi lomo ni rohan ni Tuhani ala adong pagkaporsiayon ibadah na punahwaso buasa ay puncak na baru dope tapes tahun ima ditaluhon Tuhani hamaten italuhot Tuhani hamaten. Ala, ido na songit, ido na lebih dia biari jolma. Ditaluhot Tuhani. Ibana do na punah waso. Disadop portidion. Ibana do na punah waso na hobar tunggulu ni jolma. Atong ikog gabi marhapati at ibana do. Pangalua-lua ikot ibana do. Sandaran hidup secara total holat ibana. Dangarong tunasing. Alai los boy do muse gabi mor waso ni Tuhani di ngulu ni jolma
ala jolmai olo ima tu napaduahon. Diela-ela poda ni haliluon. Apalagi mulai sian siete hetehon na mulai sian hamet meton na. Bawa masa hatu nama godang. Jadi sabutullah hamak kamang dot tamak kena. Memang mulai sian hadat danahon nape akaya nakoni. Baik kod meme honot to parjulu. Dia dana hobar tulomo ni rohani Tuhani melalui firman Tuhan. Asa dia. Asa unang gabi salamat dasor sega lutan. Mulai siya namin meton na. Unang gabi mago, unang gabi lilu. Ay boy, nugudang doy, ima mabay jolma, gabi makapor siya ito akapoda haliluon. Ay naido di tanopon, tu pikira tu huto ni si Saulus. Mulai siya namin meton na. Alay ikon kola sedeh waso nama nabu ima baik berubah ibana ima kola kuaso ni Tuhan ini kuasa dunia ini tidak lagi ayo nggak tertanam kebencian na luar biasa di luarnya kapoda ajar nong di nalona Yahudio ini nama asing nih kafir, Ramun, ikos sililiun, ikos sitakupon, ikos sipamateon. Jala itu di Patupa. Tapi taksongan ni ajaran ni Tuhan ni. Jadi kita be, hamak kamang dot tamak kenang. Bamolo penong dele pita medalami ima hata ni Tuhan ni. Taringo Kristus Jesus nagabi si palua di hita. Ya boy do hita fanatik na hobar tu si. Alay unang masape fanatisme. Ayala na molosahat tu fanatisme. Ujung-ujung ni membenarkan apa yang kita imani, menyalahkan iman orang lain. Ikut bangga doy tada, ikut fanatik doy. Saya orang Kristen, saya pengikut Kristus. Alay molo pola pakai isme rupani, bah mengajak tuak ke pengelompokan namanya, menganggap diri benar orang lain salah. Kita halak batak kope, bah memang ikut bui di tabang gabi halak batak. Memang hola dua do bangsa di Portibion. Bangsa Israel do bangsa Batak. Pangalahon na be, sifat na be, ba songon do nak Kastila no aing, bitti do, beda-beda tipis. Ay molo halak Batak, tu dia pemian, isu-isuhi ni Portibion. Pasti mangat do mangulu do. Ini rupanya. Marpungo pe malodo. Ido saya do rupanya marpungo dua halak marcatur. Marpungo patalak, pajupang tanah perserahan, majahakoran. Lu bisa nopat atau bagaimana pertanyaan. Dungadong 20, apa do magareja. Alay seturu tusi, idia pe halak Batak, hosom teal elak late sa di bubuad do. Sa di bubuad do. Jadi saya lani do nuaing, ko jamok do hita halak Kristen na marhagawi peon. Ay parjongjong ni huria be, ditiki merdingding papat do pegarejai, marlantai tano, jala atak na perupani, bunga asal ma ang panisuan,
Songoni madamena. Alai molodung marhalang ulu batu marlagi-lagi simin. Dinggam merupakan ngapanen. Wah, lam terida ma ima hosom tel elak latih rupani mulai memerbedai. Masih para ruama anggo ditik sederhana nai ba mardame sonang. Jala memang itanopon si bulisido molorido akapoda haliluon bukama lao manigai roa do pikiran di jolma. Ayak kapoda haliluon molo saya dipertahaton kita halak Kristen jala dikembangkan ima akka pangalau songoni ido seri do rupani. Adong udah istilah dosa hasian itu rupanya saya dihasiani don saya diilus-ilus do dosa-dosa do tutung lak gawe mago jala dosa khusus itu rupanya. Jadi unang lam dipeliharo unang dipupuk unang itabor-tabori akhirnya gawe berarti mencoba untuk mengembangkan. Tapi mari coba untuk semakin memperkecil dan bahkan untuk menghilangkan. Unang dipeliharo. Ay budur pani hido sot rupani adong do dosa hasian tangan nasay simasimaon. Tahu to do tehe molido tangan na simasimaon. Olon tangan no pedang bui tahan. Ikut na dong rupani si butun si jalon nak bah. Paling sedih rupani molo sopua si mana manggotil dongan na ikut sampai marmera kulit na idang posrohana. Doh na saya buat manako pe. Jadi meragam do tangan nasi masih maun. Pak nasi masih maun. Dinggap bunga itu jakun. Begitu. Bahaya do soni hode betura. Saya repu mana rupani apa tempat sampah song nazagoin na. Lembu do raunin na. Isi pak. Apa siap busi. Marinangui mana. Hode betuna. Akka pak nasi masih maun mai. Jadi pamangan pe, ang do pamangan nasi masih maun. Itu rupani, hulan namar bete-bete terus, hulan namar kata-katai. Mulai do istilahnya cereweknya luar biasa, tidak ada duanya. Jadi meragam ima akan terguar. Sian hal-hal na terkecil, boy do dipelihara dikembangkan, gabe. Satu ajaran yang sesat berdiam dalam dirinya. Alai Roma hatani Tuhani. Sudimai isorot untuk terjadi perubahan. Terjadi transformasi. Metamorfosis. Kepada hal yang lebih baik. Ima hobar tuhatani Tuhani. Sialanido asadidok. Kuasi muduginenti. Songon panakup ni Tuhan itu si Paulus. Berubah pola pikir. Nabi noto nai. Pabahenan nai pe. Nakarijuna kalau neng manakup halak Kristen. Nama ketidakku Yesus Kristus di nguluna. Alai laos ibana do ditakup Tuhan ta Yesus. Ipasok di pauhum Tuhani. Jala diajari marhite molo udu ni terpuk tahun dipilih Tuhan isi Ananias ajari sangat duduk molo tazahaya deh marsahi de bana si Saulus dang boy marnida tulu hari tulu bor dang boy mangan aledung diajari si Ananias idok audi naposo ni Tuhan dinna itor mukap boy marnida matana. Hal mujizat. Disima gugudo huaso ni Tuhani.
Gugu do huasu ni Tuhani di dia di hata ni Tuhani. Atong jahai hata ni Tuhani hapor siai hanguluhon dapotan huaso di perdelanan ni ngulu. Amin martang yang mahita. Songon panakku miali Tuhan tuna posom si Saulus. Nagabe mubah warna gabe si Paulus. Hinorhon ni pakkanguluhon na Tuhatami. Songoni manak kami ali Tuhan. Patupaum mo. Asa hatami na hujaha kami, hutangihok kami, hubigi kami na marhuaso paubahong ulo nami. Hatami na marhuaso patorason roha pikira terlumubi haporsion nami maradopoko. Tongali Tuhan. Obar tu hatami mahami. Mangulu. Obar tu hatami mahami. Mulaulaon. Ruasmu. Na di bagasan parsahiton. Nyonya pipajaitan. Jojor Esbor Simatupang. Evertus Ronald. P. Simajuntak. Nyonya Nelly Frida Siagian. Borlubat Tubing. Nyonya Jehutapea Sintia Cangi Boru Hutagalung. Iwan BM Tampubulun. Saha Napitupulu. Nyonya M Hatabunan N Boru Simajutak. Nyonya Hutahayan Elmina Boru Siagian. Tony Nahal Hutapea Ridwan Irianto Situmorang. Nyonya Butar-Butar Saur Masdilina Boru Sirait. Dohot akan nasotar guari hamil Tuhan. Manang di dia pihak karuasmi. Tikion na di bagasa parsah itu. Homali Tuhan. Napamalupon na sida. Marsobahami mga sahon. Kolong mi asin rohami. Imapatu-patu na sida li Tuhan. Asa Victor Marhagi Pason Boy Muse Madalani akari-ari ni nguluna. Imali Tuhan soba nami doho elelet nami tuho pangiduan nami. Alay dia manaw muli na duminggan khobar tulomo ni roham. Nataw patupabum dia li Tuhan. Jala totong marsangap guarmu. Dia kana marsak marukil marsitaonon. Manang dia pe aka kolso ni rohana ni adupan ni ruasmu. Pargugui, parbisuhi, jala pamonang nasida. Dia kahobar ngulu na ni adupan na. Dinataruli dia kalas ni roha pasu-pasum. Ditabba ni gajang ni umur na marulang tahun. Songoninang di ulang tahun perkawinan. Dia kena taruli nong dapotan sirokap ni Todina anak dohok buru ni Huriam. Parsorang ni Pahoppu diganup keluarga
taruli di perkarejuan tabani pangkat doh jabatan mangomo diaka usaho doh akalan na asing. Ali Tuhan, huhamulateho kami may tuho. Jala tugu-tugu ajari parbisuhi saluhu ruasmi nang taruli di pasu-pasumi. Asa ingot tuho jala di pasangap. Guarmu na badiyay. Ali Tuhan, saat diho mangulo nami, jala huhamulateho kami, di dalam sumurut pangotak ni COVID-19 alay tutong dape hami ikon jamot ikon jaga alasay tutong dape adong ima bisa ni COVID-19 siyai jonok tungulo nami. Ali Tuhan, lempar bisuhi mahami, torangi rodo pikiran nami. Asa marhite-hite aka arahan ni pamareta nami. Dan berdiai berhami ali Tuhan saluhut na bui. Tinggil hami jala, huyutok kami hulahu kami i. Samarhahi pasos saluhut na. Sada dole Tuhan, nawirip kami nahobar tu si unang masa muse. Mulak, jala, ubelga utorop, na terpapar ala ni pangotak ni COVID-19. Ali Tuhan, saat diho mangulo nami, sisa dosa nami, di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tapujima tuhata, maredehita, laos disommahita, pasahat papungu piliata. Tapujima tuhata marede. Jesus,
Ayat 2 los jong jong. Pilihan nong tapapungon tapasaha matu debata martangiang mahita. Ali debata amanamin na di Banua Gijang hodo haruruan ni saluhut silehon-lehon na dinggad doho nasa ulibasa na mauliutus. Kupasahat hami masyan na nileon mito hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti ansaw para siya kami pilihanon. Pati bulun hara jaun mo dito nga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti to dim. Asalam tadahami godang ni sileon-leon mito hami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Manamin na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmo. Say romaharajaon mo. Say saut molomoni roham di Banua to ngausong na di Banua Gijang. Leon matuhami sa dari unang ulwa siya pari. Say sama dosa nami songo panisa nami. Di dosa ni dongan na mardosa to kami. Una kami to gitu pangujunan. Palua mahami siyan pangago. Mahamu di bagasalas ni roha jalo hamu mapasu-pasu siya na mata di bata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan di bata mahamu. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina Tuhamu jala asima roha nami dahamu. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina Tuhamu
jala di pasaur hon madamena tuto di munabi. Amin. Tuhan muna kamanami doho inanami tasaluhna na sa parsauran di minggu ta sadarion di kebaktian na parjolo dari minggu di manugo ni arion hitanu aing na di gereja songoni doho nama dohoti mari hiti live streaming sian hami akan makubasi di kebaktian pasabatak pukul 7.30 di manugo ni arion padita parhalado ima situa dohot calo situa organis song leader dohot tim multimedia pasat totuhamuna kamanami doh inanami dohot nama dohoti live streaming pasat hami ma selamat hari Minggu salam sehat ma tuhita saluhutna horas madihita. Dari